hla, Falam ṭong ih caan hmannak. RVA Falam Service. Gospel Cathianghlim siarnak. Marka a tumpi 10, a fate 17 in 27 tiang. Jesuh cu khualtlawng ding ih a pawh zawngah mi pakhat a hnenah a ra tlan ih a khukbil tahratin, "Zirhtu ṭha, kumkhua nunnak ka co theinak dingah ziangso ka tuah ding?" tiah a sut. Jesuh in, "Ziangah so zirhtu ṭha i ti? Pathian siar lo zohman mi ṭha an um lo. Thukham pawl cu na thei a sisi, mi that hlah, ṭangṭawm sualnak tuah hlah, rukru hlah, a dik loin midang sual puh hlah, mi va bum hlah, na nu le na pa upat aw ti an si kha," tiah a ti. Cupa cun, "Sayapa, hi thukham pawl cu ka nauhak lai ihsin ka thlun ṭheh ciami an si," tiah a ti. Jesuh in cupa cu duhdawtnak thawn a zohhliah ih, "Thil pakhat na sam lai. Va feh awla na neihmi hmuahhmuah zuar in tangka na ngahmi kha mifarah va pe awla vancungah hlawnthil tampi na nei ding. Cuih hnuah i ra thlun aw," tiah a ti. Cuih thu a theih tikah mithmai sia le riahsia in a feh, ziangahtile amah cu milian ngaingai a si. Jesuh in a dungthluntu pawl cu a zoh vivo hai ih, "Milian pawl hrangah Pathian uknak sungih luh cu ziangtlukin so a har ding," tiah a ti. Cumi an theih tikah a dungthluntu pawl cu an mang a bang ngaingai, asinain Jesuh cun a sim bet ih, "Ka fale tla, Pathian uknak sung luh ding hi ziangtlukin so a har. Pathian uknak sungih milian pa a luh ding hnak cun ṭhimte hnakua sungih kalauk a luh a ol sawn ding," tiah a ti. Cuih thu an theih tikah a dungthluntu pawl cu an mang a bang sinsin ih, "Cuti a si ahcun zoso runnak a ngah thei ding?" tiah pakhat le pakhat an ti aw. Jesuh in a dungthluntu pawl cu hmaiton tein a zoh ih, "Himi hi milai hrangah cun a cang thei lo, Pathian hrang lawngah a cang thei, ziangahtile Pathian hrangah cun a cang thei lomi zianghman a um lo," tiah a ti. Kristu Bawipa Thuthang ṭha a si. Duhdawtnak famkim ka sersuak zo. Leinun ah harsatnak tuar ṭheu hman hi, beidonnak tipi fawn tong ṭheu hman seh. Lungawinak famkim neitu Jesuh ka nei. Lungawinak famkim Jesuh, hnangamnak famkim Jesuh, a neitu le a cotu fahniang kan si. Famkim lonak khawvel ram, riahsia ih lennak hmunah Jesuh ih lungawinak famkim neitu kan si. Lungawinak in culei min an nei lo. Jesuh Khrih hnen pantu lawngin an nei. Hlawhtling caan lawng ih lungawi a si lo ih, riahsia caan khal ih lungawi thei hi a si. Lungawinak famkim Jesuh, hnangamnak famkim Jesuh, a neitu le a cotu fahniang kan si. Famkim lonak khawvel ram, riahsia ih lennak hmunah Jesuh ih lungawinak famkim neitu kan si. Lungawi uh, ziangtik khalah lungawi uh. Jesuh Khrih ah ziangkim neitu kan si. Leitlun nun ah cahnak nei lo hman hi, kan Pathian par ih lungawi hi kan cahnak. Lungawinak famkim Jesuh, Atu ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si ding. Falam RVA ihsin Thuthang ṭha kan phuanmi pawl thazaang in rak pe ih in rak ngaisak ṭheutu nan zaten nan sunsakmi le nan sunloihmi, nan duhzetmi Pathian in lo umpi cio hram seh. Tuihni ih Ca Thianghlim kan siar dingmi cu Marka bung 10, cang 17 ihsin cang 27 tiang a si ih, milianpa le Jesuh ih thu an suh awknak thu kha a si. A thulu ahcun, vancung ram ngah thei dingah ziangso ka tuah ding timi a si ding. Jesuh thu a rak suttu milianpa ih thu hi kan vun ruah tikah Jesuh a rak biak dan le a hmanmi ṭongkam hi ṭongkam ṭha le ṭongkam mawi zet a rak hmang. Cucu ziangahtile Jesuh kha a va hnukset tikah a tlan rori in a va tlan ih a hnen ih a va thlen tikah Jesuh hmai rori ah a khuk a bil ti a si. Cutin a khuk a bil ih zirhtu ṭha a va ti. Himi a hmanmi ṭongfang kan zoh tikah Jesuh kha a zum taktak ih a pom ngaingai vek a bang. Asinain a thinlung sung thu cu zohman in kan theihpi lo ih amah Jesuh cun a rak thei ko ding. Jesuh in a ṭong a leh dan kan zoh sal ding ih Jesuh cun hitin a rak let, "Ziangah so zirhtu ṭha i ti? Pathian siar lo zohman mi ṭha an um lo pi," a rak ti. Hiti ih Jesuh in a rak timi hi a thinlung ngaingai in i cohlang maw, i cohlang lo timi hniksaknak tla a rak si thei. Cutikah milianpa cun zianghman a sawn nawn lo ih, "Nangmah hi Pathian ih thlahmi na si khal," a ti nawn lo ih, zianghman a sawn lo tikah a thinlung ngaingai in a cohlang lo timi cu a fiang. Cucu atu kanmah lak khalah hin ṭongkam thiam zetzet le awkam nal zetzet in mi lom thiam, mi porh thiam zetzet tla kan rak si men thei nain kan thinlung sung ngaingai ih kan lommi le kan pommi a si lo ahcun milianpa bangtuk in titer awk thiamtu ah kan rak cang ding. Cutin milianpa in kumkhua nunnak ka ngahnak ding hrangah tiin Jesuh thu a rak suh tikah cutin Jesuh cun a run peh ih, "Thukham pawl cu na rak thei ko a sisi, mi rak that hlah, ṭaangṭawm sualnak khal tuah hlah, ruk khal ru hlah, thuphan phuahcop in midang sual puh hlah, mi rak bum hlah, na nu le na pa khal va upat aw," tiin Jesuh cun Pathian thukham 10 sung ihsin thukham paruk kha a rak sim. Cutikah milianpa cun, "Sayapa, himi pawl cu ka nauhak lai ihsin ka thlun ṭheh ciami an si e," a rak ti. Himi ṭongfang kan rak zoh tikah hin milianpa ih thinlung put a langmi cu amah le amah mi famkim ah a ruat aw ih amah le amah miding ah a cohlang aw. Miding mifel ah a rak ruat aw ih amah le amah a khaisang aw. Jesuh in i lawm ding, i porh ding timi ruahnak a nei timi langtertu a si. Asinain Jesuh cun a rak lawm lo, a rak porh lo ih hitin a rak ti, "Mi tawk na si khal," a ti lo ih, "Mi famkim na si khal," a ti lo ih, "Kumkhua nunnak cotlak na si khal," a ti lo ih, ziangtin a rak ti ti le Jesuh cun, "Pakhatte na rak sam lai," a rak ti. Cucu ziangmi a sam lai ti le, "Keimah hi na Bawipa le na Pathian cu ka si ih keimah siar lo a dang Pathian na biak lo pei," timi thukham sirhsan in a rak sim ih, "Na neihmi hmuahhmuah va zuar awla na ngahmi tangka kha mifarah pawl va ṭhen hai aw," a ti. Cutikah milianpa cu a riah a sia. Cu khal cu Jesuh in tawk a ti hrih lo ih a vun sim bet sal. Ziangtin a sim bet ti le, "Cutin na tuah asile vancung ah laksawng tampi na nei ding," a rak ti. Cu ṭheh ihsin, "Keimah ka dung i thlun aw," a ti bet. Cutikah milianpa cu riahsia zet le mithmai sia zetin Jesuh cu a fehsan. Jesuh a thlun thei nawn lo. Cutikah Jesuh cun a dungthluntu pawl cu a zoh vivo hai ih, milian pawl hrangah cun vancung uknak sungih luh cu ziangtlukin a har, ṭhimte hnakua sungih kalauk luh hman a ol sawn ding e, a rak ti. Himi thu hi Sunday School kan kai ih kan nauhak te lai ihsin kan rak theih ringringmi thu a rak si tikah, nauhak lai ih thuruah kan ti cu mi farah hmuahhmuah hi vanram kan ngah ding ih, milian pawl hmuahhmuah hi hell ram ah an feh ding ti hi kan rak ruat ṭheu. A milian pawl cu hell ram feh dingah ziangah si an len duh rero si pei timi hi ruahnak ah nauhak lai ahcun a rak um. Asinain kan hung upa tikah kan lung a hung fim ih Jesuh ih sim duhmi tla kan hung fiang sal. Sumpai tam zetzet nei in le inn le lo ṭhaṭha nei in milian si hi hell ram tlaknak a si lo ih, mi farah si in zianghman nei lo khal hi vancung ram ngahnak ding khal a si cuang ve lo. Jesuh in himi milian pa ih thu le hla thawn in rak zirh duhmi cu kan ruahnak, kan lungput, kan thinlung, himi pawl hi ziangvek kan si timi kha in rak zirh duhmi a rak si sawn. Jesuh ih hmuhdan le minung ih kan hmuhdan khal a dandannak tampi a um ih, pahnih kan timi cu Jesuh in pakhat a rak ti caan a um. A mal bik kan timi khal Jesuh in a tam bik a rak ti caan a um. Khai nuhmeinu ih peknak khi minung ih kan hmuhdan ahcun a mal bik in kan hmu nain Jesuh cun tam bik a pe e a rak ti. Curuangah kannih tla hi zianghman nei lo mi farahte kan rak si ko nain vancung ram ngah tlak lo milian pa vekin Jesuh ih kawkmi le Jesuh ih mawhthlukmi, Jesuh ih dungthlun thei lotu tla kan rak si pang thei. Pathian hnakin leitlun thilri ah tha a pe sawntu kan rak si maw? Innsungsang ih thlacam caan hman nei lo tiangtiang in, ruat lo tiangtiang in sumpai lawngah kan thinlung kan rak pe pang maw? Zianghman nei si lo milian pa vek si olte. Kan kiangkap ah bom ṭulmi tamzet kan hmu ko nain, bom thei ding dinhmun tla kan si ko nain kan neihmi te ihsin khami pawl bawm duh lo le bawm siang loin kan rak um tikah, kan siang lo tikah milian pa dinhmun ih dingtu kan rak si thei. Kawhhran sungah pek awknak ah, hnaṭuannak ah nikhatte khal pe aw siang lo, mai innsungsang hrang lawng ruat rero, sumpai lawng hawl rero kan rak si ahcun, sumpai ngaina zettu kan rak si ahcun, Jesuh hmaiah milian pa vek kan rak si thei. Kan tenren dan le kan tirhfak tukmi nih hi vancung ram thawn in hlat awtertu milian pa vek kan rak si thei. Kanmah le kanmah kan cek awk a ṭul. Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Tuu thau le caw thau thau ih raithawinak pek aiin a thupek thlun Bawipa'n a duh sawn. Milai cun lenglam thil kan zoh, sihmanseh Pathian cu sunglam sawn zohtu Bawipa a si. Pathian cu thlarau a si, a biatu mi zokhal in thlarau le thutak in an bia ding. Lenglam mawinak hnakin sunglam mawinak zohtu Pathian nung si kha thei hngilh hlah uh. Thlarau le thutak in biak a duh. Lai hmai i sunlawinak le thangṭhatnak kan hawl cun, Khrih dungthluntu sal kan si ding maw? Ṭahnak horkuam kan thlen hmanah amah lawng kan rian ding. A hnen ihsin tlannak dang um lo. Pathian cu thlarau a si, a biatu mi zokhal in thlarau le thutak in an bia ding. Lenglam mawinak hnakin sunglam mawinak zohtu Pathian nung si kha theihngilh hlah uh. Thlarau le thutak in biak a ṭul. Ka khuaruah ka thinlung duhnak, ka Bawipa ih hmel phentu, Thlarau Thianghlim mei alh in kang seh. A thuthang ṭha kan phuannak ah nunnak in zulh pe seh. Midang ih siar dingmi ca kan si. Pathian cu thlarau a si, a biatu mi zokhal in thlarau le thutak in an bia ding. Mithianghlim pawl ih thuanthu relnak caan a si ding. May ni 25 ni cu Mithianghlim Mary Magdalena ih puai ni a si vekin a thuanthu a tawi zawng ka run sim ding. Mithianghlim Mary Magdalena cu kum 1566 ah Italy ram Florence khuapi ah hmin a thang zetmi innsungsang in a rak suak. A kum 16 ah a ruahnak pawl ruatsal dingah a nu le pa ih zuamnak cu el in Florence ih um Carmelite timi sister tlawng ah a rak lut. Sister angki a ngah hnuah a thinlung cu Bawi Jesuh hrangih harsatnak tuar duhnak pawl thawn in a khat. Nasa zet in a nat lai ah a rualpi sister pakhat in, "Mary, ziangah so voikhat te hman phunzai lo tein na tuar thei?" tiah a sut. Mary in Bawi Jesuh ih zuk le a thinglamtah a hmuh ih Bawi Jesuh hriamhma le a tuarmi a natnak pawl cu natnak a thlum ih duh a umzia kha kan hmu, tiah a rak ti. Mithianghlim Mary Magdalena ih hmin a latu nan zatein Happy Feast Day tiah RVA Falam Service ihsin nan kutnem kan lo kai. Rundamnak ka co thei lo, ka sualnak a damtu tiin beidong in hringnun na hmang ṭheu maw? Sihmanseh Bawipa cun na sualnak ka lo ngaithiam lo si lo, na sualnak hmuahhmuah ka hngilh ṭheh zo, aw, in ti. Maw Bawipa, ka lungawi, ka donharnak hmuah in hlawtsak ṭheh zo, lo thangṭhat lo thei ka si lo. Na ṭhatnak, na duhdawtnak Ngaitu nu le pa, u le nau pawl, kan RVA Chin Service Falam ṭong cu hi hmuah in kan cemter ta hrih ding. Pathian in tlamtling tein lo thluasuah hram seh. Nan zatein mangṭha.